Hann er driftari á, hann er driftari. Já. Driftarinn, hann gat nú ekki snúið við. Ha? Þetta var skita. Jæja, sjá hvað gerir. Ég er hann að verkið verið. Já. Þetta var geðvik. Þetta er ekkert annað. Draumurinn til því, þetta er hvað. Tekur þetta virkir að fyrstu síðu. Já, og aðleppur, að það glæsileg, virkir. Til þessu. Já, hún var flott að fara það. Nei. Já. En það hættir hún að velta. Þetta er dægilega með það. En vel gert. Það var hressandi. Á til minni.